ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ລູກຫຼານບ້ານເຮົາແດ່ເດີ ລູກແລະຫຼານສາວບ້ານເຮົາກໍໄດ້. ກະສິ້ນສຸດລົງໄປອີກແລ້ວເນາະ ເປັນການເບົາຂອງຍາຍເອື້ອຍຄູນຄຳ ແລະ ຍາຍເອື້ອຍວຽງສຸກ. Jenny just got $20. ເພິ່ນມາກະຊິບວ່າຂໍເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ ໄດ້ຖ່າຍຮູບ ຫຼືວ່າຊັກຮູບເນາະ ເນາະ ຢ່າຟ້າວໄປກໍໄດ້. ມາຖ່າຍຮູບກ່ອນເນາະ ເນາະ ຈະຂໍເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້. ກໍຂໍເຊີນອົງການນ້ຳໃຈລາວເນາະ ກໍຂໍເຊີນເພິ່ນຊິ ສຳລັບພາດີຕໍ່ໄປແມ່ນພາດີທີ່ວ່າເປັນງານສົ່ງເສີມນາດຕະສິນລາວເນາະ ແປວ່າອົງການນ້ຳໃຈລາວຂອງພວກເຮົາເພິ່ນຊິເປັນ big sponsor ໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານຂອງພວກເຮົາເນາະ ກໍຂໍເຊີນທ່ານສອນ ແລ້ວກໍພ້ອມດ້ວຍພັນລະຍາຂອງເພິ່ນເນາະ ມາຖ່າຍຮູບ ແລ້ວກໍ I mean big, big sponsor. Excuse me. Please come and take the picture with the girl. The next party is gonna be June 25th. June 25th is gonna be a lot of food, a lot of fun, and performing from all the girl. ເຮົາກໍສະຫຼັບສັບສາກການຟ້ອນນາດຕະສິນ ແລ້ວກໍລຳວົງສາມັກຄີ. ຫຼັງຈາກລຳວົງສາມັກຄີແລ້ວ ເຮົາຊິມີການປະກວດນາງສັງຂານປະຈຳປີນີ້ເນາະ ໄປເນາະ. ເວົ້າສະເພາະການເໝົາລຳວົງ ຜູ້ໃດຢາກເໝົາໃຫ້ທ່ານໃດ ກໍເຊີນຕິດຕໍ່ກັບຄະນະກຳມະການຢູ່ທາງພຸ້ນເດີ ທາງຂວາມືຂ້ານ້ອຍ. ຢາກຂໍໃຫ້ກຳມະການ ເອົາໃຫ້ກຳມະການເບິ່ງເນາະ. Take a look the way. This is number one, Karina and Siti Sopon. This is Natalie Pan. Thank you. 15 years old, East Tech High School, 10th grade. ເອົາ ຂໍສຽງຕົບ. This is Karen Pedavian, 18 years old, East Tech High School, 12th grade. ເອົາສຽງຕົບມືໃຫ້ເບີສາມ. To invite Nina Tran Har, number four. Nina Tran Har, 16 years old, Clark County High School, 11th grade. Thank you, Nina Tran. ອັນນີ້ເປັນຫຼານສາວຜູ້ໜຶ່ງ ຊື່ວ່າ Nina Tran Har ເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາປະກວດນາງສັງຂານ ພ.ສ. 2557. Once more, Nina Tran Har, 16 years old, Clark High School, 11th grade. Thank you. ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແດ່. The next one, I would like to invite number five, Samantha Sapradit. Samantha Sapradit, 15 years old, East Tech High School, 10th grade. ນີ້ຄືນາງສາວ Samantha Sapradit 15 ປີ. ຂໍຂອບໃຈອີກເທື່ອໜຶ່ງແກ່ Samantha Sapradit ແລະ ຫຼານສາວຜູ້ນີ້ເຄີຍເຂົ້າປະກວດແລ້ວປີທີ່ແລ້ວເນາະ, ເຄີຍເຂົ້າປະກວດປີທີ່ແລ້ວ. Once more, Samantha Sapradit, 15 years old, East Tech High School, 10th grade. ເອົາ ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ Samantha Sapradit. The next one, I would like to invite number six, Sophia Pomali. This is Sophia Pomali, 16 years old, Las Vegas High School, 10th grade. Thank you, Sophia. ອັນນີ້ຄືຫຼານສາວຜູ້ໜຶ່ງ ຊື່ວ່າ ໂຊເຟຍ ພົມມາລີ ເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ໄດ້ເຂົ້າປະກວດນາງສົງການ 2557. Once more, this is Sophia Pomali, 16 years old, Las Vegas High School, 10th grade. ຂໍສຽງຕົບມືອີກເທື່ອໜຶ່ງ. The next one, I would like to invite number seven, Kanita Chandrathip. This is Kanita Chandrathip, 17 years old, Sierra Vista High School, 12th grade. ຂອບໃຈ ຄະນິດຖາ. Silverado High School, 12th grade. ນີ້ຄືນາງມາລີສາ ມິງຄຳສະຫວັດ. ຂໍຂອບໃຈ. ນີ້ຄືນາງມາລີສາ ມິງຄຳສະຫວັດ ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ເຂົ້າປະກວດນາງສັງຂານ ພ.ສ. 2557. One more time. ມາລີສາ ມິງຄຳສະຫວັດ 18 years old, Silverado High School, 12th grade. ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແກ່ຜູ້ເຂົ້າແຂ່ງຂັນທັງແປດນາງສາວ. ຂໍສຽງຕົບມື Applaud everybody. The next round, the all contest gonna stand in front the judge. They gonna introduce themselves. The next one, I would like to invite. Thank you. Thank you. Now we have eight beautiful girls over here. First of all, I'd like to inviting the boys, Brandon and Taylor. Would you please come out here, please? Brandon and Taylor. Let's give a hand to these boys. The young man, the young man helping us. Brandon Dongdala and Taylor Tan. Okay. You did good job, boy. You'll get paid later, okay? Okay. Thank you. Thank you, boy. Okay, you can take your seat now. Okay, you can take your seat now. The next step, we're gonna have, we need to know a little bit more about the girl. They all beautiful, and they also smart. They know exactly what they wanna do in the future. So let's meet them. ຂໍເຊີນ number ໜຶ່ງ number one, Karina and Siti Sompon. ຂໍສຽງຕົບມືດັງໆ. Thank you, Ann. ສະບາຍດີ. Would you please introduce yourself to the audience? ສະບາຍດີ. My name is Karina Sisipon. I'm 20 years old and I'm currently going to UNLV to be a dental assistant. Thank you, Karina and Siti Sompon. ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ນາງແອນ Karina Siti Sompon. ກໍຂໍສຽງຕົບມືດັງໆ ອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ກໍໂດຍສະເພາະແລ້ວນາງແອນເປັນຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ວັດລາວພຸດທະວິໄຊເນາະ. ກໍຂໍສຽງ ວັດລາວພຸດທະວິໄຊ ຢ່າລືມອຸດໜູນກັນເດີ ຊ່ອຍເຫຼືອລູກຫຼານເຮົາໄດ້ວ່າ. ໂອເຄ. Thank you. ໂດຍສະເພາະແລ້ວນາງສາວນາຕາລີ ແພນ ກໍເປັນຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ນາດຕະສິນລາວລາສເວກັສເນາະ. She's representing the dance club of Las Vegas, ນາດຕະສິນລາວ. Thank you, Natalie. Will you please introduce yourself to the audience? ສະບາຍດີ. My name is Natalie Penn and I am 15 and from East Lake. I want to become an entrepreneur when I grow up. ກໍຂໍສຽງຕົບມືດັງໆໃຫ້ແກ່ນາງສາວນາຕາລີ ແພນ ອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກສາມ. Thank you, Natalie Penn. Thank you. The next one, I would like to invite Karen Petawin, number three. ຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ North Las Vegas. She's representing North Las Vegas, Karen Petawin. ສະບາຍດີ. ຂ້ານ້ອຍຊື່ Karen Petawin. I am 18 years old and I attend Hollywood High School. I am studying to become an elementary school teacher. And today, I am not here to compete with anybody, but I am here to help support the families of my children. Win or lose, we are all winners. And if I win, I would be the winner's mom. ຂອບໃຈ. າວຽງ. Thank you, Karen ເພັດດາວຽງ. The next one, number four, I would like to invite Nina Tran Ha. ນີນາກໍເປັນຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ອົງການນ້ຳໃຈລາວເນາະ. Thank you. ສະບາຍດີ, my name is Nina Ha. I'm 16 years old and I go to Park High School. And I want to be a pharmacist when I grow up. You're so beautiful. Thank you, Nina. Thank Nina Tran Ha. The next one, number five, I would like to invite Samantha Sapradit, number five. ສະແມນຕາກໍເປັນຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ນາດຕະສິນລາວລາສເວກັສເນາະ, ນາດຕະສິນລາວລາສເວກັສ. ສະບາຍດີ, my name is Samantha Sapradit. I am 15 years old and I go to East Korean Technical Academy. And when I grow up, I plan on being a fashion designer. ຂອບໃຈຫຼາຍ. Thank you, Samantha Sapradit. ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ເບີ 5 Samantha Sapradit. The next one, number six, I would like to introduce Sophie Pomali. ຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ສະມາຄົມຄອບຄົວລາວລາສເວກັສເນາະ, ສາວງາມຈາກຫຼວງພະບາງເນາະ. ເອົາ. ສະບາຍດີ, my name is Sophia Pomali. ຂອບໃຈ ໂຊເຟຍ ພົມມາລີ. Thank you, Sophia. The next one, number seven, I would like to introduce Kanitha Chandrathip, number seven. ຜູ້ຕາງໜ້າສະມາຄົມລາວອາເມລິກັນເນາະ, ສະມາຄົມລາວອາເມລິກັນ ອັນນີ້ຜູ້ຕາງໜ້າຂອງເພິ່ນເນາະ. ສະບາຍດີ, my name is Kanitha Chandrathip. I'm 17 years old. I go to Rio Vista High School, and my plan for the future is becoming a pediatrician. ຂອບໃຈ. ຂອບໃຈ ຄະນິຖາ ຈັນທາທິບ number seven. Thank you. Number eight, I would like to invite Malaysia Mingkhamsawat, number eight. ກໍສຳລັບນາງສາວມາເລຊາ ກໍເປັນຜູ້ຕາງໜ້າໃຫ້ແກ່ວັດລາວຂັນຕິທຳມາລາມເນາະ. Hello, ສະບາຍດີ. My name is Malaysia Mingkhamsawat. I am 18 years old and I currently attending Silverado High School. For the future, I plan to pursue a career in environmental economics. Thank you, ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Happy New Year. ຂອບໃຈ ມາເລຊາ ມິງຄຳສະຫວັດເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນນາງສາວທັງແປດຄົນ ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. This is the first part. The judge is gonna make decision. Now, I would like to judges make decision in your own. And the next one, we're gonna provide the leis to the all contest ເນາະ. ແລະ ອັນດັບຕໍ່ໄປ ຄັນແມ່ນວ່າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພວກເຮົາຈະໄດ້ຕຽມພ້ອມມອບພວງມາໄລ ແລະ ມອບບາລູນເນາະ. To all the judges, if you're ready, I would like to have the score back, and our committee will decide who's gonna be Miss Songkran for 2014. And do you have your balloon or leis ready? Our next one is gonna be Miss Popularity. So if you have that ready, just come out here and give to the girl, please. ອັນດັບຕໍ່ໄປ ຂໍເຊີນມອບພວງມາໄລ ແລະ ໝາກປຸມເປົາ. Please everybody give the leis and the balloon to the contest, all contest. Everybody, people, come in. This one, your friend, everybody. ເອົາ ບໍ່ໃສ່ຫົວເນາະ ໃສ່ມື ໃສ່ມື ໃສ່ມືກໍໄດ້ ໃສ່ມືກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນຊິເກາະຂອງຜົມເນາະ. ໃຫ້ໃສ່ມື ໃຫ້ຖືເອົາໃນມືເນາະ. Put in the hand, put in the hand. ຕອນນີ້ເປັນການມອບພວງມາໄລ ແລະ ກະດອກໄມ້ເນາະ. The all contest, you have to give your side, on the right side ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຮອບທີໜຶ່ງ ການມອບພວງດອກໄມ້ ພວງມາໄລ ແລ້ວກໍພວກເຮົາຈະໄດ້ເປັນມອບລາຍການທີສອງອີກເນາະ. ອັນນີ້ເປັນລາຍການຄັ້ງທີໜຶ່ງ ໃຫ້ມອບໝົດເນາະ ສຳລັບຮອບທີໜຶ່ງ ໃຫ້ມອບພວງມາໄລໃຫ້ຄົບເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຮອບທີໜຶ່ງ ຮອບທີໜຶ່ງເນາະ. ຂອບໃຈບັນດາທ່ານທຸກໆທ່ານ ພີ່ນ້ອງຊາວເມືອງລາສເວກັສ ທີ່ໃຫ້ກຽດມາອຸດໜູນ ມາຊ່ວຍຊູລູກຫຼານຂອງເຮົາ. ອັນນີ້ແມ່ນ